rimeikapta ajawui khamataiya pao bing. 12th MLA election li kapangkā kahaiyabing otpam khuikhavai tuingashit kakhui rani aja sākida leidalei. BJP na sorkar semkida khalei hili CM khipāna sāsāni khala yaruina theingai rereo leidalei. 12th MLA election li Zeliangrong MLAs kathum kākahaiwui ringkaphā phongshok haira. Leikhayang ngathor. Aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla jajo ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. 12th Manipur Assembly election li kapangkā kahaiya minganingbing otpam khuikhavai tuingashit kakhui rani aja sākida leidalei. MLAs bingwui oath taking ceremony chi Assembly Hall, Imphal li aja ngathor pung 11 li haophokra. Kapangkā kahai member bing china oath taking rani li khavā tharan returning officer na khami original election certificate chi singrā ngaroklu kaji hi hānga. BJP na sorkar semkida khalei hili CM khipāna sāsāni khala yaruina theingai rereo leidalei. Kala BJP MLA Thongam Biswajit Singh na Chief Minister sākhavai sādalei kaji paomei shim kaikhana kahāngla lei. Kha chi hāngpapa kajina da Biswajit na tharmihaira. Aya MLA Sorokhaibam Rajan Singh na Manipur Legislative Assembly wui Pro Tem Speaker pamkakhuiwui tuingashit rani vāzangda chiwui thili Biswajit na paomei akhali kahāng kapangkā kahai BJP MLA member alungli CM wui vang ngapai khangarok maleimana da hānga. BJP wui Parliamentary Board na tuitak kakhui chi saikorana shura kala CM wui aming khani kathum thangwui lungli shokmihaora da Biswajit na hānga. 12th Manipur Legislative Assembly election li Zeliangrong MLAs kathum kākahaiwui ringkaphā phongshokda MLA bing chili Zeliangrongwui longnaobingna congratulate sāngarok haira. 52 Tamil ST SC li Awangbou Newmai, 53 Tamenglong ST SC li Janghemlung Ahem Panmei kala 54 Nungba ST SC li Dingamlung Dibu Gangmei athumna maikhayā samphangda athumwui ot kasāli mangā vāmeiranu kaji hi Zeliangrong Football Association, Zeliangrong Civil Organizations, Zeliangrong Baudi, Zeliangrong Youth Front kala Zeliangrong Students Union hibing hina phongshoka. Zeliangrong community alungmangli maningla Manipur saikorali chingri kahai khokkha kasā khuirāmi khavai sālāklu da longnaobing china MLA bing chili kapo sāya. State phangāli election sākahaili Congress na maikhayā masamkaphangwui eina party wui kathānli khetda leadership li khangachei khuirā phalungra kaji hi leihaira kala chiwui alungli Congress wui akhoka Gandhi shimkhur, Sonia Gandhi, Rahul Gandhi kala Priyanka Gandhi Vadra resign sāhaora kaji hi pao zatdalei. Kha Gandhi shina resignation misanghaira da kahāng chi mamashungmana da Congress spokesperson Randeep Surjewala na hānga. Elections kala party wui maramli ngasan khavai Congress Working Committee na aya kazip akha khuikāhaira. Rahul Gandhi na Congress President otpam chihoda party wui official post makhuilala party wui tuitakva ana katāna kaji hi hāngda Punjab kala Uttar Pradesh kathāli poll makhamathā chi Rahul eina Priyanka Gandhi aniwui kathānli phenda khaleina. Pao samkaphang thākha Congress wui party chief kapang khavai phei tupi atamli election sāra da leikasā chila thakmei sāhaolapai jidalei. Congress wui chuimeikap kaji tuikhokabingwui Congress Working Committee kazip chili kathāna 57 kāda vāzangra chi. MLA Sorokhaibam Rajan Singh li Manipur Legislative Assembly wui Pro Tem Speaker sāngasak haira. Rajan na kashinakhawui vang Speaker otpam khuiki kajiwui tuingashit kakhui otsin aya Raj Bhavan wui Darbar Hall li Governor La Ganesan na khuikāmi. MLA Sorokhaibam Rajan Singh hi Lamshang Assembly Constituency li BJP wui eina kakāna. Pro Tem Speaker ngaphamwui tuingashit kakhui rani chili Caretaker Chief Minister N Biren Singh, MLA bing Th Biswajit Singh, Y Khemchand Singh, Govindas Konthoujam, L Sushindro Singh kala Chief Secretary Rajesh Kumar, Director General of Police P Dongjel eina state wui akhokabing vāzanga. Manipur Legislative Assembly wui pro tem Speaker sāda Rajan Singh na achonthang kapangkā kahai MLA bingwui oath taking chi yangsangmiki kajina. Kala 12th Manipur Assembly wui Speaker makapangkhuiranglakha eina tangda Rajan Singh na pro tem Speaker sāda vāki kajina. Arui zatda khalei State Assembly hi ajawui tarik 19 thang peiki kajina. State sorkar kathar semki kaji maramli Rajan Singh na kahāng BJP hiya discipline sālāk kahai party na kala kapangkā kahai member saikorana party wui high command na da na tuitak katātā chi shura chi. Laa kavak former Education Minister Sorokhaibam Rajan Singh na NPP li kakhet chānphor ngayaoda lei. Rajan na election li khayuiwui speech li National People's Party li vote mikahaibing chiya athumwui values zingkum 50wui vang yorzā kahaina kaji hi hānga. NPP li vote sangmi kahaibing sorkarna khami benefit samphang khavai mashun maleimana kaji hi Lamsang Assembly Constituency wui BJP MLA china hānga. Hina khi chitheikhala chilaga MLA elect Sorokhaibam Rajan Singh va ali khanet khamibing mangwui minganingna kaji hi phaningda khaleina da political analyst akhana Imphal Times li hānga. Polling kuphailala election maramwui vang eina Jiribam shong rot khamarat shokhaira. Ajahonwui otshot akhali Sorok Atingbi Khunokwui Laihao Rambam Projit Singh kaho akhawui shim zakmai makatheinaona sātāmi haowa chi. L Projit na paomibingli kahāng shim chiwui aman kasaksak otyurbing kala lupā 9000 kada shim kachui chili chuitā haowa chi. Shim kasā chi election wui maram zangda leira kachina kha horzak kahai matheimana. La mipā chi khipāli kha yangshi khangarokla maleimana da hānga. Jiribamwui otshot akhaliva election result shokkahai thili Imphal West BJP Minority Morcha Vice President MM Hassan Saddam wui shimkhurli mi kaikhana shaomi haowa kaji pao samphanga. Hassan wui shimkhur ava avā kala nao vaida khalei pareiva zangdali awui shimli assault kasāna da hānga. Kala chithāda kachipat chi JDU workers eina kakatomnaobingna kasāna da BJP na phenda lei. BJP General Secretary P Premananda Meitei na thānda maram chi yangsangmi khavai Jiribamli vāya da hānga. BJP wui team shimkhur chili vāngahān haira kaji hi hāngda assault kasā otsak chili makhamayā phongshoka. Laa kavak Jiribamwui otshot chi BJP na phenpapa kajina da JDU Jiribam General Secretary Th Meghajit Singh na hānga. Proof mathāda maleila chithāda phenpapa kajili mamayāmana da JDU wui Th Meghajit Singh na phongshoka. Parliament wui budget session phase kakhane aja haophoklui haora. Session chili unemployment chungkasang Employees Provident Fund wui interest rate teomei kahai kala Ukraine li panda khalei India richumnao hibingwui maramli opposition na khangahān sāra da leida lei. Lok Sabha li aja Finance Minister Nirmala Sitharaman na Jammu and Kashmir wui budget chitheikida leida lei. Constitution Scheduled Tribes Order Amendment Bill chila yangsangmilaga pass sākhavai misang haida lei. COVID-19 angaret mathāmei haokida Lok Sabha eina Rajya Sabha shift mangateiluila khanini ngathor pung 11 li sāphok haora chi. Ukraine shong security zakshi sangda khalei theilaga India wui embassy Poland shong hongvā haora da External Affairs Ministry na hānga. Ukraine wui Indian Embassy Office chi Polish thari ngalem Lviv li leikasāna. Shimshong Ukraine li medical tamsālaga hanung kahaibing athumwui katam kashi mangasāmahaila India li tamvā khavai mayāmilu da SC li petition thāsang haira. Ukraine wui eina hankhaung medical katamnaobingli admission kathāda mira, la athumwui katam kashi kathāda zatvāra kaji maramli Centre sorkarna tharmi khavai chiza khami poda lei. Sorkarna katamnaobing chili raiwui rot khamaratwui eina shim phungungmida phālāk haira kha katamnaobingwui right to education lila yangsangmi phalungra kaji hi hānga. Plea chili kahāng Ukraine Russia raina maram sāda National Medical Commission nala foreign medical graduates bing India li internship kupsangpaira kaji hi mayāmi haira. Chithāda sorkarnala medical katamnaobingwui kasak chi theimi phalungra da ngakao haira. Pravasi Legal Cell nala maram Hiwui vang Delhi High Court seeking li public interest litigation thāsanghaida lei. Chingri khavai chān ngazek leimangmada Russia na Ukraine li attack kasā marsanghaira. Lviv city ngalemli Russia na missiles chihoda military base kahaka akhali zihaira. Chili mi 11 thisanghaira chi. Lviv wui north west vak chi Ukraine richumnao yamzatda khalei 11 ngayin khavai pam sāsāya. Athumna Polish shong yamshok khavai kasālila Lviv li vāngasāmkhuida shimzun thāda leikasāna. Kha Russia na aya Yavoriv military training ground shong missiles thumrā kāda chihorāya da Lviv wui military administration hānga. Attack kasā chili mi 35 thihaira. 134 sāzahaira da Russia wui otsak hi terrorist attack na da Ukraine's Minister of Defense Oleksiy Reznikov na hānga. Laa khavak Russia wui otsakli Pope Francis na makhamayā phongshok haira. Ukraine li shokda khalei chi zai kathāna da khongnaili chithāda attack kasā chi tangngasak haolu kaji hi Pope Francis na hānga. Naoshinao zangda richumnaoli sākathat shokda khaleili Pope china panglāk eina makhamayā phongshoka. Indo-Myanmar border pamli terrorist strike sākida leikasā IGAR South wui azingli Assam Rifles wui Chassad Battalion eina Army Bomb Disposal Squad na khamkhui haira da hānga. IGAR South na kahāng, Myanmar shong eina terrorist India li zanglaga richumnao eina security forces li target sākida leida lei kaji pao samphangda chiwui operation khavā kasāna. Ajahon tarik 11 thang IED akha skip kha khu apamli haikasā phākhuida Army Bomb Disposal Squad na detonate la sāhaira chiya. Latluida aja khamataiya paobing. 12th MLA election li kapangkā kahaiyabing otpam khuikhavai tuingashit kakhui rāni aja sākida leida lei. BJP na sorkar semkida khalei hili CM khipāna sāsāni khala yaruina theingai rereo leida lei. 12th MLA election li Zeliangrong MLAs kathum kākahaiwui ringkaphā phongshok haira. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.